Kabhâr Bhâghus sè ètotorraghhi Markus. Markus bab 1. Arèya Kabhâr Bhâghus parkara Isa Almasih, Pottrana Allah. Kabhâr Bhâghus jârèya èmolaè akantha sè ètolès bi' Nabbhi Yesaya, iyâ arèya, "Arèya tang otosan, dhâbuna Allah. Bi' Sèngko' èotos ajhângadhâ'i bâ'na, sopajâ abâbât jhâlân kaangghuy bâ'na." Bâdâ orèng ra'-era'an è saghârâ beddhi, "Sadhiyâ'aghi jhâlân kaangghuy Pangèran, parata'aghi lan-jhâlân sè èlèbâdhâna Salèrana." Yahya pajhât bhendher kalowar è ra-ara, akantha sè la ètolès bi' nabbhi ghellâ'. Yahya jârèya abâptis rèng-orèng bân manapa' bhertha dhâri Allah. "Bâ'na kodhu atobhât dhâri sa-dhusana, bân kodhu èbâptis, sopajâ bâ'na èsapora bi' Allah," dhâbuna Yahya jârèya. Bânnya' orèng dhâri naghârâ Yudea bân dhâri kottha Yerusalim entar ngèdhingngaghi Yahya. Rèng-orèng jârèya ngakonè sa-dhusana, bân Yahya abâptis rèng-orèng jârèya è Songay Yordan. Rasoghânna Yahya jârèya dhâri buluna onta, sabbu'na dhâri kolè', bân sè èdhâ'âr bâlâng bân maddhu alas. Yahya jârèya manapa' kabhâr rèya ka orèng sè bânnya', "Saellana sèngko' rèya bhâkal rabuwâ orèng sè rajâ'ân dhâri sèngko'. Mokka'a talèna sapatuna bhâi sèngko' ta' pantes. Sèngko' abâptis bâ'na ngangghuy aèng, tapè orèng jârèya abâptisa bâ'na ngangghuy Errohna Allah." È bâkto jârèya Isa rabu dhâri Nazaret è dhaèra Galilea, laju èbâptis bi' Yahya è Songay Yordan. È bâkto ghi' bhuru kalowar dhâri songay jârèya, Isa laju ngoladhi langngè' abukka' bân Errohna Allah toron ka attassa Salèrana aropa mano' dârâ. Pas bâdâ sowarana Allah dhâri langngè' sè adhâbu kantha rèya, "Bâ'na Tang Ana' sè katarèsnan, sè masenneng Tang atè." Saellana jârèya, dhâri kakowadhânna Errohna Allah, Isa laju mèyos ka ra-ara sanatkala jârèya. Isa alèngghi è jâdiyâ 40 arè abiddhâ èghudhâ Iblis. Neng è jâdiyâ bâdâ kèya run-burun alas, bân kat-malaèkat rabu ka jâdiyâ aladhinè Salèrana. Saellana Yahya èpenjara, Isa mèyos ka Galilea, laju ngabhârraghi Kabhâr Bhâghus dhâri Allah è jâdiyâ. "Bâktona la napa'," ca'na dhâbuna. "Allah bhâkal dhuliyâ marènta. Mara atobhât dhâri sa-dhusana bân paparcajâ ka Kabhâr Bhâghus dhâri Allah." È bâkto alomampa è pasèsèrra Talaga Galilea, è jâdiyâ Isa ngoladhi bâdâ orèng majâng kaduwâ, iyâ arèya Simon bân alè'na sè anyama Andreyas. Sè kaduwâ jârèya teppa'na ajhâlâ jhuko' è talaga jârèya. Isa adhâbu ka sè kaduwâ jârèya, "Mara noro' Sèngko', bi' Sèngko' bâ'na èajhârâna ajhâlâ manossa." Sanatkala jârèya kèya sè kaduwâ buru pas ngèrèng Isa, jhâlâna èdina. Isa alomampa terros, laju ngoladhi bâdâ orèng kaduwâ laènna, satarètan kèya, nyamana Yakobus bân Yahya, na'-ana'na Zebedeyus. Sè kaduwâ jârèya teppa'na bâdâ è dhâlem paraona, mateppa' jhâlâna. Ghi' buru èoladhi bi' Isa terros èdhikanè. Sè kaduwâ jârèya laju ngèrèng Isa. Eppa'na bân la-kabulânna sè padâ bâdâ è paraona èdina'aghi. Isa bân red-morèdda napa' ka kottha Kapernaum, bân è arè Sabbât samarèna jârèya laju mèyos ka kennengnganna kabhâktèyan sarta pas morok è jâdiyâ. Rèng-orèng sè ngèdhingngaghi padâ kasambu' polana sè morok kalabân kobâsa, ta' akantha ru-ghuru aghâma. È bâkto jârèya laju bâdâ orèng sè kasosobhân erroh jahat maso' ka kennengnganna kabhâktèyan jârèya, pas aèra', "Adhu, Isa, orèng Nazaret, abdhidhâlem ka'dinto padâ èpakadhiyâ ponapa sareng Junandhâlem? Ponapa abdhidhâlem èpatombhâsa sadhâjâ? Abdhidhâlem onèng pasèra Junandhâlem. Junandhâlem otosan sè soccè dhâri Allah." Isa abhântak erroh jahat jârèya. "Neng-enneng!" ca'na dhâbuna. "Kalowar dhâri orèng rèya!" Orèng ghellâ' bi' erroh jahat jârèya èdhu-ondhu èpasanta'. Saellana jârèya, erroh jahat buru laju kalowar dhâri orèng jârèya sambi atharat. Rèng-orèng sè nangalè'è jârèya padâ kasambu', sampè' padâ ngoca' kantha rèya, "Adhu, apa rèya? Arèya pangajhârân anyar! Orèng rèya kalabân kobâsana marènta roh-erroh jahat èpakon kalowar, bân roh-erroh jahat jârèya atoro' ka dhâbuna." Kabhâr parkara Isa jârèya cècebbhâddhâ bâlâttra ka sabingkerra dhaèra Galilea. Isa bân red-morèdda ghubâr dhâri kennengnganna kabhâktèyan, terros mèyos ka bengkona Simon bân Andreyas. Yakobus bân Yahya noro' kèya. Èbhu mattowana Simon teppa'na sakè' panas, tèdhung è katèdhunganna. Bâkto Isa bân red-morèdda napa' ka jâdiyâ, laju èyatorè onèng parkara jârèya. Dhâddhi, Isa ngoladhi mattowana Simon jârèya, laju èastanè tanangnga pas èpajâgâ. Panassa èlang, laju aladhinè tamoyya. Saellana arè compet, rèng-orèng ngèbâ sakabbhiyânna orèng sè padâ sakè' bân kasosobbhân erroh jahat èghibâ ka Isa. Rèng-orèng sakottha jârèya padâ aghâribbhung è adâ'na bengko jârèya. Isa mabârâs orèng sabânnya'na sè nangghung panyakèt acem-macem sarta ngojuk roh-erroh jahat. Roh-erroh jahat jârèya ta' èparèngaghi ca'-ngoca' pa-apa, sabâb roh-erroh jahat jârèya tao sapa Salèrana jârèya. Kalagguwanna è bâjâ sobbhu, Isa abungo laju mèyos dhâri compo'na ka kennengngan sè seppè è lowaranna kottha, pas adu'a è jâdiyâ. Tapè Simon bân ca-kancana entar nyarè'è, bân saellana atemmo, laju padâ mator, "Sadhâjâna orèng nyarè'è Panjhennengngan." Tapè Isa adhâbu, "Mara, terros entar ka tha-kottha laèn sè ma'-semma' dhâri dinna'. Sèngko' kodhu akotbah è dissa' kèya, sabâb jârèya maksoddhâ Sèngko' entar dâ' enna'." Dhâddhi, Isa mèyos ka man-dimman è saantero Galilea, sarta akotbah è kennengngan-kennengnganna kabhâktèyan sarta ngojuk roh-erroh jahat. Bâdâ orèng lalakè' kasaorang andi' panyakèt kolè' budhuk. Orèng jârèya nyander ka Isa, pas asojud sarta mator, "Manabi Panjhennengngan kasokan, Panjhennengngan bisa mabârâs abdhina." Isa nèser ka orèng jârèya, dhâddhi orèng jârèya pas èseddhing sambi adhâbu, "Sèngko' endâ', mara bârâs." Sanalèka jârèya kèya panyakèddhâ èlang bân orèng jârèya bârâs. Bi' Isa orèng jârèya pas èsoro molè sambi èparèngè parèngeddhân kantha rèya, "Sènga', jhâ' kabâlâ ka sapa'a bhâi. Tapè kassa' entar ka imam, soro tèngghu ma' ollè ètemmo jhâ' bâ'na pajhât bârâs ongghu. Saellana jârèya atorraghi kurban mènorot sè èparènta'aghi Mosa, mènangka buktè ka rèng-orèng laèn jhâ' bâ'na la pajhât bârâs ongghu." Tapè orèng jârèya nyèngghâ dhâri jâdiyâ, laju notorraghi kadhâddhiyân jârèya è man-dimman sampè' Isa ta' bisa maso' ka kottha rang-terrangan. Dhâddhi Salèrana pas alèngghi è lowar kottha è kennengngan-kennengngan sè seppè. Tapè rèng-orèng dhâri man-dimman ghi' dhâteng nyabis.